Soweto OMC! Zipu! Yindwani ngok? Aya mbumza. Nithathela umhlobo wami. Luksi bendikuthembile mntakwethu. Luksi bendikuthembile. Amani, Zipu. Amani, aya mbumza nawe kathetha mntakwethu manje. Hapa wena. Ayodawuphamanela le. Nyanya kumlina makwathinta ngenza kum namhlanje nina wena Lux. Nizawunya kumu. Inenesi leyo kuma phinde libaleke. Lithi ligcibani thathana umhlobo wami nibe ndinamkela kakhe kabhotile pha. Njonga andilibelanga. Nanini na ndizawubuya nami ngizoyibuyisa lena nenzileyo. Lena nincipha fana nayazi pha kuDliphu. Ndizawubuya. Akwangxaki. Nawe Jonga ubomi buyibenyinto ubomi kodwa xa ucima uzafana uzathemba ijobi. Yazi sometimes ubuzinikela ngejobi uyithembile kuyo yonke into eyenzayo. But yona the next thing uzakwazi ukuthethela abanye abantu. Othi uzakwazi uzakha ubuhlobo nabo. Yazi Bumelele belikuthembile Juice. Nawe Lux belikuthembile. But nithethe enye into ngofika kwami. Irrepi buyile yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nawubuye selihaha akhangungayazi xa iphuma kudrimkikazi yizophuma selivutha bhe nawubuyile and it's here to stay uzilona nawubuyile and it's here to stay. Bomza. Chinuk sifundin solap. Sofie. Kain kongbozeng na lendo tuyiko. Hayi konini. Andiyani uba lo mntu Ngoma nikuvukele kusasa foni. Ilanga lile ngoku. Kodwa isalele le ndoda. Hayi noba mhlawumbi ilala kangakanani. Udliphu kaloku baqhele isando sangapha ejuice. Akulalwa kaloku abanza ke ndimqonqozele kodwa. Ingakanti efondini uphinde wathathwa ngilabhongo. Yho ubhongo nimbe ethukisa apha ndizinqengqele ngomqolo ndiyamva uyathukisa ubhongo nama. Ndithe nqa ngonqenqepha kum ndiyamva lo wele. Hayi ebethetha yedwa. Ngathi ugcileke nasekuseni. Sayilong laa mntu. Akageti yakhe ingxola. Laa mntu udinga ukuya phaa emahle kule ndawo Donkeni. Emahosi. Ufuna uya phaa eDonkeni laa mntu lo. Laa mntu uyaphambana laa mntu. Bathi nanku umba. Konkoza. Dliphu? Ngithekanda ke konjani. Komisebela. Dliphu fondini. Dliphu? Semini ngoku. Ready kikailela. Fondini. Akho mntu apha zobo. Akho mntu apha. Konduliwe. Hamba. Siphosile ke okule mali kuwe. Dliphu? Ukuphansi kwebhilisi manga. Yaziphi ifona ubazi abantu baseJozi banjani? Dliphu? Ayikho apha le nto. Noba imkele mhlawumbi buyele kubhongo. Thembe xa ndisitsho wena ngoba le ntwana yenza le nto nakubhongo yaveske yatuka. Ingathi into endenza ndiyayithembi le ntwana limenemene le ntwana. Ndawuqala.
Ndayibona imenemene, ndilibona apha imenemene. Ndakhe ndalila imenemene yona. Yes. Asilahlanga wena Lux mntakwethu le mali akho mali lahlekileyo apha le mali mntakwethu khona indawo mhlawumbi ayekuyo endiyicingayo but ke funeka sijoyina lapho kubhongo Ndwana ubhongo nemihlohla inyoka isayilon leya. mhlawumbi ayithatha Sayilon leya. ufuna ipilisi Yo lantwana funa lantwana sise ewozi qha Dongen, I need Dongen Dongen. sisike sithi phasa Thathela bobusi. thathela bobusi Thathela bobusi. thathela bobusi yaphambana la out Usikhangele pha elidwana naye izabingcola pha isenzela izinto ngoku. But lethina sifuna imali le. nala mali yayi club bag Asigama sikhangela. Kodisala ngalo bongo. Hayi phambi. Kamunga ya ubuyile. Shoot, and it's here to stay. Yeah, it's really here to stay. Shona ya ubuyile. Shoot, and it's here to stay. Yeah, it's really here to stay. Chileka bra, represent we young khaka kusinena sina machambi gym tikas. Dole zadlala ngegama ezinye zisakubhadala xa sibuye siphantsa kha haters khala kwa bese dlanza na gama qala inkala nzinza mbetho khasacha phela beats flow ngene beats inqobe nthola kanjani sisiphithi fisha hlala iskiliphethe kasiphethe sithi rap sakaza sikhomba sabanona thina mic asathandana kasile khasa ke rap ngoba sifocus second rap ngale deck funa uvuselela every time we push our make Unokhwaza ke ndabe ndishintshana Yaman nifuna ntwana apha nina nifuna ntwana apha nifuna ntwana Yinwangxakeni man kanti ngiqalele ukuthi Khona sanga kuwe apha intoni? andikhathelelanga noba nizothini Sifuna udliphi. hlukanani nobomi Bathethe naye lo. hlukanani nobomi bam anizothomi kum nizinyoka nina hambani kum Phambana wena. Isayilon. yabona njengoba nicima fani mani ningqondo ninazo mina ndiyakwazi ukuthi kanti ndayicobra ke mashisi kayinihamba phaanembeni man Ntoni salakho nodlame fethu awubona ba sizithobile ngoku. sizithobile Hayi fethu man. Sitwala mabungakwenzi lento fethu. anithethe ngaloku nina nebusweni benu ngathi niyadlala Kathethe naye mbonisa lo. Kathethe naye. sivuke ngekho apha so sifuna siyokhangela uhliphi uphile wahamba ngiphi Ngobe sombuzi bakekho lapha kuwe qha usiphendule okanye hayi. Bafuneka somkhangela sihambeni somkhangela. Emanobehle nani kaloku nibe niyenza yonke lana ningcotha pha kuni Wahamba kaloku sathi siyagoduka wathi uyagoduka. nosinceda ngoku ngoba mawungabupepeza apha ube usithini isiqaleni phaa sithi abantu abatheni ewe siyayazi sithi abantu abatheni qha into ezasinceda ngoku khalithathe mntakwethu noba into yonxiba mani sikhawuleze siye uncala ngopepeza wena mbumza wena uncala ngopepeza mani ntoni nina nobabini kanti uncala ngopepeza bayahambe le ntwana Khawuleze man. Lux masise ngapha le ntwana Unedongeni lento le. yabona into enyezileyo nina kum nina nobabini andiyithandanga Okay, sicela uxolo. Ndithandanga into enyezileyo Ayikho ngawe lento ngoku. ayithandanga nyanyandeni kayisendezela ntona ntwana ayithandeki le nenzayo asaluthi kaloku ndithi nina ayikho le nenzayo mani Ngiboni mani ibone mani awuyibona nawe inamehla amakhulu mani bethu mani ingasisiporho Bezinto zenu ezi. imbi mnyama bayayofana makadiphe ayibone maphula yamani lawe yabona ndilost nale rotnan lawe yamasibusisa nje abantwana abalo lawe okwendiyama yabona kanaka ndadika bendikhangelana nto eyi-one okoko imini yonke Ngakale ndisayona. Sonekhalana lelwana imini yonke mna. Sonekhalana lelwana imini yonke. Dala ngoko. Ithina nikhalana nomlongelana sicinga. Akathina ngicela khona basuka nawe ngapha. Asukama na ngicina lana ningakima sazi katamkhulu wayo ngapha. Eke yatsho kumba lishele ngapha. Akathi anomali sefama kumlanwana mani. Ayithengawe yanga leyo mntakwethu mani. Intsanga fama katamkhulu wayo. Bada waya sikhola lapho mani ngoku mani. Jonga ndidiniwe mani andibiza ntoni mani. Bendifuna ntoni kum? Bendifuna ntoni kum? Jonga ndidiniwe mani rotmani mani. Ndidiniwe mani ndikhangelana nale lwana mani.
Kupetela ngomikalo nini man, nini mazabihlobo zakhe? Yini mazichomi zakhe? Sukama man. Unje lo muntu. Yeke yaphamana kancane. Yeke yaphamana. Imali mama sayisha ngokwethu la manje.